Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2022 August shata 29 ya shani lu da ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Dai nai ginra nga Hpyen Yen mung mare masha ni hpe Myen hpyen asuya kawn Hpyen Yen dabang yawng dawm kau na matu tsun shadut nga ai lam, Wunpawng Zaiwa Laili laika sharin mayu ai ni hpe Wa Za Wa Rung kaw Zaiwa laika sharin ra na re lam ni hpe ngai Shi Tang Bau Nu kaw na tang madun sa wa na re. Dai nai ginra nga Hpyen Yen ni yawng hpe tinang dum nta de bai wa nga na hte, dai nai ginra na Hpyen Yen dabang ni yawng dawm kau na lam, Myen hpyen gumsha asuya ni tsun wa nga ai nga nna, Hpyen Yen dabang lit nga ai salang kaw na chye lu ai. Dai nai ginra nga Hpyen Yen dabang ni yawng hpe dawm kau na re majaw, Hpyen Yen mung mare masha ni yawng, tinang mare buga dum nta de bai wa nga ra na lam, pyi ne asuya de na laika du ai nga nna, dai nai ginra Hpyen Yen lit hkam, Sara Joseph Nhpang Naw Tawng tsun ai. Bai shana maka de rai jang gaw, ndai Myen asuya up hkang salang ni hku nna mung, anhte kem kawmti ni hpe shaga la nna, kem ni hpe, shanhte yawng kem ni hpe hpyat ting na, re majaw buga de wa ra na re, nga nna, pyi ne kaw na laika matsun ai lam, du ai lam, anhte hpe hti dan tsun dan ai lam ni ma galaw nga ma ai. Dai gaw asuya ni shanhte rung de shaga la nna galaw ai lam hpe nga ai lam mung nga ai law. Myen hpyen gumsha asuya kawn tinang mare buga dum nta de bai wa nga na lam tsun shadut nga ai rai tim, Hpyen Yen ni a ntsa hpa lit la karum ya ai lam mung n nga ai kaw, ya na zawn tsun shadut ai hpe gaw, n lu hkap la ai, n mai byin ai nga nna mung, sara matut tsun ai kaw na chye lu ai. Dai gaw anhte ning re yak hkak nga ai ten hta e, Hpyen Yen ni hpe dum nta de wa ra ai, ngu tsun ai gaw, anhte ndai lit la mayu ai myit masin n nga ai majaw, majoi tsun ai sha, tawun yu, tawun hkan mu n nga ai hku tsun ai lam re ai, ngu hku na mu mada ai law. Masa sat lawat lam amyu myu yak hkak dut dan nga ai hta, hpa mung tau hkren lajang da ai lam n nga ai, tinang mare buga kahtawng de bai wa nga yang gaw, grau nna yak hkak wa mai ai lam, Hpyen Yen mung mare masha ni matut tsun nga ma ai re. Ya ten dai nai ginra gaw RC Hpyen Yen dabang hte KBC Hpyen Yen dabang, COC Hpyen Yen dabang ni nga ai rai nna, Hpyen Yen dabang masum kaw htinggaw 600 jan nga ai lam shi sawk amun tang madun da ai. Wunpawng Zaiwa Laili laika hte Htunghking Hpung Ginjaw Laili laika magam dap kawn woi awn nna, Wa Za Wa Rung kaw Zaiwa laika hpe bai sharin hpang na lam, Wa Za Wa Rung up shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai sharin lamang hta, nang Zaiwa laika chye mayu n ni? Wunpawng mungkan laili laika ngu ai hpa rai ta, chye mayu n ni, ngu ai ga san ga baw ni hte, du wa na September praw 5 ya shani kaw nna, 10 ya shani du hkra sharin ya na re lam chye lu ai. Ndai laika sharin lamang kaw, asak n masat ai myit lawm ai kanu kawa ramma ni hte ma ni yawng sa sharin hkam la ma ai re, sharin aten jahpawt 9:00 kaw nna 10:00 aten du hkra sharin na rai nhtawm, mying jahpan bang manu marai langai Myen gumhpraw kyas 6000 hte sa du sharin hkam la ma ai lam mung chye lu ai. Sharin hkam la mayu ai ni a mying jahpan hpe August 29 ya shani kaw na September praw 3 ya shani du hkra hkap la ai hte, mying bang matut mahkai na hkring dat hpung, 0725853953 shing n rai, Wa Za Wa Rung, SS 33 shata pru kaw, matut mahkai mying jahpan bang mai ai lam, Wa Za Wa Rung kaw na chye lu ai.